Ja kuna Koti mured on lahendatud, siis hakkame pihta. Kõigepealt alustame siis nädala töökava kinnitamisega. Seda on näha ekraanil, on teile ka ette saadetud. Kas kellegil on muudatusettepanekuid? Kui ei ole, siis panen sellisel kujul hääletusele, kes on sellise töökava poolt. Palun ainult käega märku. Aitäh! Ja liigume edasi tänas istungi teise päevakorrapunktiga, mis on siis erakondade sundlõpetamise arutelu. Teen väiks sissejuhatuse sellele, millest täna räägime. Põhiseaduskomisjoni avalik istung on seotud Vahur Kollomi algatatud kollektiivse pöördumise korruptsiooni kuritegude eest peab erakonda karistama sundlõpetamisega menetlemisega. Komisjon arutas pöördumist esmalt 25. aprillil käesoleval aastal, kus osales ka pöördujate kontaktisik Vahur Kollom. See istungi otsused langetatud ja 19. septembril istungil oli komisjon seisukohal, et teema on aktuaalne ja vajab laiemat arutelu ning otsust korraldada avaliku istungi. Tänase istungi eesmärk on leida vastused küsimustele, kas kriminaalkorras karistatud erakonna sundlõpetamine tuleks ette näha ja milliste kuritegude toimepanemine võiks kaasa tuua erakonna sundlõpetamise. Meil on täna kutsutud Justiitsministeeriumi avaliku õiguse talituse nõunik Mariko Jõer-Gülchenko, Justiitsministeeriumi eraõiguse talituse juhataja Vaike Murumets ja karistusõiguse ja menetluse talituse nõunik Einar Hillep. Samuti on erakondade rahastamise järelevalve komisjoni esimees Liisa Oviir ja õiguskantsleri asetäitja nõunik kantseli direktor Olari Koppel. Ja teen ka väiks ülevaate, et mis toimus 25. aprilli istungil, kus Vahur Kollom seda pöördumist esitas, et tegi ettepaneku, et Riigikogu täiendaks seadusi ja kehtestaks selged õiguslikud alused ja menetluskorra erakondade sundlõpetamiseks rikkumise korral. Ja kollektiivses pöördumises on põhjendused, et erakondade rikkumise eest kohaldatavad karistused ei täida oma eesmärki ja erakonna sundlõpetamise alused ja kord peab olema selgelt määratletud. Õiguskantsler on ka juhtinud sellele tähelepanu, et rikkumise korral kohaldatavad meetmed peavad olema niivõrd tõhused, et erakondadele ei tekikski usatust keelatud annetust vastu võtta. Erakondade rahastamist reguleerivatel rangetel reeglitel ei ole mõtet, kui nende reeglite täitmist ei ole võimalik mõistetamatute sätete tõttu tõhuselt tagada või puudub asjakohane sunnimehanism. Pöördujad viitsid ka erakondade rahastamise järelevalve komisjoni 19. juunil 2019 aastal Riigikogul põhiseaduskomisjonile esitatud pöördumise erakonnaseaduse rakendamisel tekinud küsimuste kohta lisatud ettepanekutega, mille hulgas ERJK juhtis tähelepanu ka erakonna sundlõpetamistele. Ja pöördujate esindaja Vahur Kollom tutvustas seda pöördumist ja selgitas täiendavalt, et sundlõpetamine peaks olema viimane abinõu riikliku sunni kohaldamisel, kui kõik muud vähem piiravamad kaitsevahendid on ammendatud. Esimese abinõuna peaks andma juurde õigusi erakondade kontrollimiseks ERJK-le. Teiseks on vaja seadustada poliitiliste sidusorganisatsioonide mõiste. Kolmandaks on vaja peatada riigieelarveline rahastus erakondadele, kellel on kehtiv kriminaalkaristus. Ja neljas, võimalus oleks kaaluda valimistele osalemise piiramist ja alles viienda abinõuna peab kaaluma erakondade sundlõpetamist, kui erakond on korduvalt kriminaalvastutusele võetud. See tähendab seda, et seadusandja peab konkretiseerima, milliste karistusseadustikus sätestatud teiste kuriteo koosseisude realiseerimisel muutub erakond keelatuks. Seega oleks vaja muuta ka karistusseadustikku. Need reeglid on vajalikud, et ei kasutataks ebaauseid võtteid ja oleks tagatud võrdne ning õiglane poliitiline konkurents. Kehtestatu oleks see juures ennetusliku iseloomuga ja aitaks kaasa poliitilise kultuuri parandamisele. See on siis, mis meil varasemalt toimunud on. Ja siin kohal annan sõna Justiitsministeeriumile. Aitäh! Ma siis alustan ja vajadusel siis kolleegid, kes siin täna veel on osalemas, saavad täiendada. Annan siis lühiülevaate asjasse puutuvast kehtivast regulatsioonist, mis puudutab ühingute, liitude, erakondade tegevuse lõpetamist. Alustame nagu ikka põhiseadusest, mis annab siis meile üldised raamid, mille piires seadusandja saab tegutseda.
Põhiseaduse paragrahv 48 lõige 3 kohaselt on siis keelatud ühingud, liidud, erakonnad, kelle eesmärgid või tegevus on suunatud Eesti põhiseadusliku korra vägivaldsele muutmisele või on muul viisil vastuolus kriminaalvastutust sätestava seadusega. Olgu siin kohe ka öeldud, et põhimõtteliselt sarnases sõnastuses kordab seda põhiseaduse mõtet, sätet ka erakonnaseadus, on siis paragrahv 4 lõige 1. Tulles siis põhiseaduse paragrahvi 48 juurde, on selles seega kaks erinevat ühingute, liitude ja erakondade keelatuse alust. Esiteks võib siis välja tuua selles, et esimese poole, kui eesmärgid ja tegevus on suunatud Eesti põhiseadusliku korra vägivaldsele muutmisele, ja teiseks eesmärgid ja tegevus on muul viisil vastuolus kriminaalvastutust sätestava seadusega. Neid sätteid siis siiamaani seadusandja ei ole sisustanud niimoodi või sel viisil, et kõik ühingud, liidud ja erakonnad tuleks kohe lõpetada või siis likvideerida või ükskõik mis terminid, juriidilist terminid me siin praegu täpselt kasutame. Ühesõnaga, et nad ei võiks edasi tegutseda juriidilise isikuna, kui on siis, kui nad siis vastavad kas esimesele või teisele keelatuse nii-öelda tunnusele. Et seadusandja ei ole siis praegu sellist ranget regulatsiooni ette näinud. Olgu veel ka etteruttavalt öeldud seda, et kumbagi neist erakonna keelatuse alustest ei ole meile teadaolevalt praktikas kohaldatud. Ehk et siis see tähendab ka seda, et me nii-öelda päris kindlalt ei tea, et kas ja milliseid küsimusi võib nende praktikas kohaldamisega kaasneda. Aga tagasi tulles siis põhiseaduse paragrahv 48 sätestatud esimese aluse juurde, siis esimese aluse osas näeb karistusseadustiku paragrahv 231, ette siis karistusnormi, mille kohaselt karistatakse rahalise karistusega tegevuse eest, mis on suunatud Eesti Vabariigi iseseisvuse ja sõltumatuse vägivaldsele muutmisele, territoriaalse terviklikkuse vägivaldsele rikkumisele, vägivaldsele võimu haaramisele või muul viisil Eesti põhiseadusliku korra vägivaldsele muutmisele. Erakonnategevuse lõpetamine, tsiteeritud siis Karsi normi rikkumisel, toimub eraldi seisvalt sellest süüdimõistmise ja karistamise menetlusest. Konkreetselt siis erakondade puhul toimub selle üle otsustamine põhiseaduslikkuse järelevalve kohtumenetluse seaduse viiendas peatükis sätestatud korras Riigikohtus. Ja miks just siis Riigikohtus, just Riigikohtul antud pädevuse andmist on seletuskirjas argumenteeritud järgmiselt. Erakonna tegevuse lõpetamise otsustamise näol demokraatia põhimõttest lähtuvalt on tegemist väga olulise riigiõigusliku otsustusega, kuna sellega keelatakse teatud isikute rühmal oma ühiste poliitiliste huvide väljendamine erakonna vahendusel. Demokraatia rajaneb põhimõttele, et kõrgeimat riigivõimu teostab rahvas, kes ühiste seisukohtade esiletoomiseks ja riigielu mõjutamiseks võivad moodustada erakondi. Põhiseaduslikkuse järelevalve kohtumenetluse seadusregulatsioon, see tsiteeritud säte, viies peatükk on ka sisuliselt muutumatuna juba üle 20 aasta püsinud. Nagu siis eelnevalt ütlesin, ei ole praktikas rakendust leidnud. Veel üks nüanss võib-olla, mis puudutab põhiseaduslikkuse järelevalve kohtumenetluse seaduses ette nähtud erakonna tegevuse lõpetamise menetlust, siis seaduse tekstist tulenevalt saab järeldada, et erakonna tegevuse lõpetamise menetlus ei ole nii-öelda paratamatu ja vältimatu järgmine samm erakonna jaoks, kelle tegevus või eesmärk on suunatud põhiseadusliku korra vägivaldsele muutmisele. Seadus on sõnastatud nii, et Vabariigi valitsus võib, see siis tähendab seda, et ta ei pea, ta võib esitada põhiseaduslikkuse järelevalve kolleegiumile taotluse sundlõpetamise menetluse algatamiseks. Samas veel üks nüans, et põhiseaduslikkuse järelevalve kohtumenetluse seadus ei sätesta kriteeriumeid, millest Vabariigi valitsus peaks lähtuma vastava taotluse esitamise otsustamisel. Nii, see on siis regulatsioon põhiseaduslikkuse järelevalve kohtumenetluse seaduses, mis puudutab erakonna tegevuse lõpetamist. Tulles siis tagasi põhiseaduse paragrahv 48 juurde, märkisin, et seal on kaks alust ja siis see teine alus.
sellest sättest, et kui erakonna tegevus on muul viisil vastuolus kriminaalvastutust sätestava seadusega, annab seadusandjale väga lai otsustusvabaduse küsimuses, et kas, millises korras muude karistusnormide rikkumine ühingu lõpetamise tingib. Ainsa nõudena on siis põhiseaduse paragrahvist 48 lõige 4 sätestatud, et lõpetamise üle otsustamine peab olema kohtu pädevusse antud. Nii erakonna kui ka mistahes muu juriidilise isiku sund lõpetamine seoses kuriteos või ka väärteos süüdimõistmisega. Selles osas siis kehtis kuni 2014. aasta lõpuni karistusseadustikus säte, mille kohaselt võis kohus kuriteo eest mõista juriidilise isiku sund lõpetamisele, kui juriidilise isiku tegevuse osaks on saanud kuritegude toime panemine. Et siin siis rõhutan, et seadus ei rääkinud eraldi erakondadest, vaid rääkis juriidilistest isikutest, et see on siis oluliselt laiem kategooria, et eraldi erakondade nii-öelda sundlõpetamise sätteid ei olnud. Alates siis 1. jaanuarist 2015 on see säte kehtetu. Ja kuidas siis seda ka põhjendati seletuskirjas, et miks ei peeta seda enam vajalikuks. Seletuskirjas on toodud järgmist välja, et juriidilise isiku karistusena jäetakse välja sund lõpetamine, kuna tegemist on siviil- ja haldusõigusliku meetmega, mida ei saa lugeda karistuseks kuriteo eest. Seetõttu tehakse siis läbivalt muudatus vastavate süüteokoosseisude sanktsioonides. Et kuna tõhusalt kohaldatavad alused juriidilise isiku sundlõpetamise kohaldamiseks eksisteerivad väljaspool karistusõigust, on sundlõpetamine karistusõigusliku sanktsioonina ülemäärane. See oli siis tsitaat seletuskirjast. Nüüd me siis jõuamegi nii-öelda teise õigusharu poole, et vaatame siis väljaspoole karistusõigust. Ühingute, erakond on siis meil ka ühing, mitte tulundusühing, ühingute puhul on sundlõpetamine võimalik siis tsiviilkohtumenetluse korras, hagita menetluses, seaduses sätestatud tingimustel. Asjasse puutuvad sätted on meil mitte tulundusühingute seaduse paragraf 40, lõige 1.3, siviilseadustiku üldosa, paragraf 40, lõige 1.1 ja lõige 3. Ning siis loomulikult ka siviilkohtumenetluse seadustik. Kuna eelnevalt viidatud põhiseaduslikkuse järelevalve kohtumenetluse seadus reguleerib siis erakonna lõpetamist ainult Eesti põhiseadusliku korra vägivaldsele muutmisele suunatud tegevuse või eesmärkide puhul, siis võib ja saab asuda seisukohale, et muudel alustel sundlõpetamine toimub siis üldjoontes nii nagu teiste juriidiliste isikute puhul. Nendel siis eelviidatud siviil valdkonna õigusaktide sätete kohaselt. Üks konkreetne viide, mis näiteks on ka erakonna seaduses, on erakonna seaduse paragraf 12 lõige 3, mis ütleb, et kui erakonna liikmete arv langeb alla 500 ning vabatahtliku lõpetamist ei ole alustatud, võib sundlõpetamise algatamist taotleda lisaks mitte tulundusühingute seaduse paragraf 40 lõikes 1 nimetatud isikutele ka kohturegistri osakond. Tsiviilseadustiku üldosa seaduse paragraf 40 lõige 1 kohaselt saab nõude juriidilisiku sundlõpetamiseks kohtule esitada valdkonna eest vastutav minister või muu selleks seadusega õigustatud isik või asutus. Mitte tulundusühingute seaduse paragraf 40 lõige 1 kohaselt saab sellise nõude esitada ka muu huvitatud isik. Seega siis võib järeldada, et teoreetiliselt võiks olla iga ühel, kes kvalifitseerub huvitatud isikuks, võimalik esitada kohtule hagita menetluses avaldus erakonna sund lõpetamiseks. Nii palju siis asjasse puutuvatest kehtiva õiguse sätetest ja võib-olla siis mõned aspektid, millele veel selles arutelus diskussioonis võiks tähelepanu pöörata, on siis näiteks erakondade eriline roll demokraatis ja selle küsimuse politiseeritus, et välistada oht, et nii-öelda võimul olevad erakonnad võiksid hakata kasutama regulatsiooni endi huvides. Ja loomulikult, millest ei saa üle ega ümber, on regulatsiooni proportsionaalsus,
See tähendab siis seda, et mitte igasugune karistusseaduses ette nähtud tegu ja selle eest karistus ei tohiks kaasa tuua siis erakonna sundlõpetamist. Ja kindlasti siis millised võiksid need teod olla, eks see ongi arutelu ja diskussiooni koht. Aga siin praegu mina lõpetan. Aitäh! Kas Justiitsministeeriumist soovib veel keegi sõna? Aitäh, et võib-olla täpsustaks seda, et see juriidilise isiku sundlõpetamine, et see oli võimalik ainult kuritegude puhul, mitte väärtegudel. Ja hästi oluline on ka see, et juhul, kui nüüd tahetakse tagasi tulla selle juurde, et karistusena oleks ka võimalik sundlõpetamine, siis tuleb tähele panna olulist põhimõtet, et see saab kohalduda ainult tulevikus toime pandud tegudele. Seda ei saa kohaldada juba jõustunud karistustele. Ja ajaloo huvides lihtsalt mainiks ka seda ära, et kui karistusseadustik Riigikogule esitati, siis seal oli algselt olemas ka lõige, mis ütles, et sundlõpetamist ei kohaldata avalik õiguslikule juriidilisele isikule ega erakonnale. Ning siin raamatus on ka märgitud, et erakonnad on aga sundlõpetamisel alluvate juriidiliste isikute seast välja lülitatud selleks, et igati välistada kriminaalkaristuste kasutamist poliitilistel eesmärkidel. Karistusseadustik üldosa eelnõu lähte alused ja põhjendused, et Madis Ernits, Priit Pikamäe, Eeris Samson, Jaan Sootak. Ja eelnõu algses tekstis, kui ta Riigikogul läks, oli ka see sellisena sõnastatud, et Riigikogu menetluse käigus siis erakonnale sundlõpetamise mitte kohaldumine võeti välja. Ja võib-olla üldisemalt, et kui siis nagu erakonda karistada sundlõpetamisega, et juba laiemalt see on pigem poliitikute teema, et mida see siis tooks endaga kaasa Riigikogus, kui on selle erakonna fraktsioon, et kui see erakond kaob, mis selle fraktsiooni liikmete saab, kas nad saadetakse akna alla või midagi muud, et mingi selline mõte tekis ka. Aga selleks lühidalt kõik. Aitäh. Järgmiseks annan sõna erakondade rahastamise järelevalve komissioni esimehele. Proovi Viir, palun. Aitäh. No siin juba Justiitsministeeriumi poolt tehti põhjalik sissejuhatus ära, nii et ma seda ei hakka kordama. Toon ainult mõned aspektid sinna lisaks, et ma kindlasti tahaksin alata või alustada juttu sellest, et ma jagan tegelikult selle pöördumuse või pöördumise teinute frustratsiooni poliitilise korruptsiooni osas. Et ma saan aru seda, et kui tugevalt see ühiskondliku õiglustunnet riivab ja kui väga tekib tahtmine seal ütelda, et muutused on väga-väga vajalikud. Olen nõus, et igasuguse korruptsiooni osas, aga eelkõige poliitilise korruptsiooni osas peab valitsema absoluutne nulltolerants. Parlamentaarses demokraatias omavad erakonnad keskset rolli. Nad omavad põhiseaduslikku staatust, millega on määratletud erakondade roll poliitilises süsteemis, nende ülesanded ühiskonnas. Ja oluline on ka aduda, et meie demokraatia või Eesti demokraatia on ühtlasi ka erakonna demokraatia. Ja sellest tulenevalt ongi erakondade osas siis kõrgendatud tähelepanu avalikkusest, on kõrgemad nõudmised seal hulgas seadustes, aga arvestades erakondade keskset rolli ja demokraatias on häda vajalik ka neile erakondadele anda teatud tagatised. Nii et see on ka see põhjus, miks pärast minu arvates põhiseaduse loojad on väga targasti teinud, et nad on annud ühe nii-öelda kohustusliku aluse, millised erakonnad on keelatud ja mis on ka siis aluseks erakonna sundlõpetamisele. On jäetud ka teatud siis aken, mida seadusandja võib ise
sisustada, milliseid aluseid veel juurde tuua. Aga kutsun üles selles osas olema väga ettevaatlik. Veneetsia komisjon, ENPA, EIK, kõik on konsensusel, et erakonnad tohib allutada sundlõpetamisele ainult sel juhul, kui nad kujutavad endast eksistentsiaalset ohtu kehtivale põhiseaduslikule ning demokraatlikule korrale. Lisaks ütlevad need samad organid, et erakonna sundlõpetamist saab isegi siis, kui need eelnevad nimetatud on täidetud, saab rakendada vaid ja ainult siis, kui kõik vähem piiravamad kaitsevahendid on juba ammendatud. Et see on siis see nüüd see proportsionaalsus. Et Euroopa Nõukogu Veneetsia komisjon on ka teinud siis eraldi juhendi erakondade keelustamise ning sundlõpetamise kohta. Ja ta on rõhutanud, et erakonna keelustamise ning sunniviisiline likvideerimine on õigustatud vaid sellist erakondade puhul, kes õhutavad vägivalda või kasutavad seda poliitilise instrumentina demokraatliku konstitutsioonilise korra kukutamiseks ning selles sisalduvate õiguste ja vabaduste õõnestamiseks. Veneetsia komisjoni jaoks on veel kord rõhutan, on sundlõpetamise hädavajalik eeldus just nimelt vägivalla olemasolu. Näiteks Veneetsia komisjon on toonud ka näite, et kui mõni erakond soovib muuta või siis muuta põhiseadust või riigi korda, aga seda rahumeelsel viisil, et see ei anna õigust veel erakonna sund lõpetamiseks, et isegi nii kaugele on tegelikult oma soovitustes mindud. Ja minu arvates on põhiseadus sellega tegelikult selle põhimõttega ilusti kooskõlas. See erakonna sund lõpetamine igal juhul on ainult äärmuslik meede, mida saab kohaldada vaid äärmuslikele asjaoludel. Ja absoluutselt kindlasti on demokraatia huvides see, et on välistatud igasugune sund lõpetamine siis ideoloogilistel põhjustel. Aga veel kord, olen pöördumise algatajate siis ka osati nõus, sellele teemale tuleb sisse vaadata ja see diskussioon on igal juhul häda vajalik. Tuletan meelde, et erakonda rahastamise järelevalve komisjon sai ju omakorda loodud aastal 2011 just nimelt toetudes ühiskondlikule ootusele, mis järgnes poliitilisele korruptsioonile. Ja minu hinnangul see on proportsionaalne meede. Selles saadik on olemas komisjon, kes regulaarselt vaatab ja jälgib, kontrollib, et erakondade rahastamise teemad oleksid korras, nad vastaksid seadusele ja läbi selle vastaksid ka vähemalt suures piiris siis ühiskonna õiglustajule. Seadusandjal on tegelikult veel päris mitmeid erinevaid võimalusi, mida on võimalik siis, kuidas on võimalik reguleerida, mõjutada erakondade käitumist. Et siin on olnud kuulda, et koalitsioon on siis avaldanud valmisolekut vähendada näiteks kriminaalkorras karistatud erakondade osas riiklikku rahastust. Jällegi, samm õiges suunas ja ma olen täiesti veendunud, et selliseid meetmeid on võimalik leida veel nii seadusandjatel, kes on kindlasti kõige selle osas kõige suuremad spetsialistid, aga saab ka kaasata õigusteadlasi, eelkõige neid, kes tegelikult riigi õigusega ja leida need lahendid, mis siis oleksid proportsionaalsed. Et minu hinnangul korruptsioonikuriteod suuresti, et nende puhul lõpetada ära üks erakond, et see läheb välja sellest proportsionaalsusest, et kui on näiteks 15 000 liikmega erakond ja erakonna üks juhatuse liige sooritab kuriteo erakonna nimel ja hüvanguks, siis kindlasti ülenud ei ole kõik sellega kursis, veel vähem nad on selle osas annud oma heakskiidu, aga ometigi see sund lõpetamine muudaks kõike. Kui vaadata siin üldist meediapilti, mis on viimasel ajal välja kujunenud, siis tundub sageli, et poliitika on muutunud usuküsimuseks. Me räägime kogu aeg usust riigivõimu ja usust kohtuvõimu ja kui me nüüd läheksime sinna, et me anname võimaluse
nii-öelda usu küsimusel lõpetada ühte erakonda, siis kindlasti toob see kaasa õigus või ühiskondlikult suure pettumuse ja võib tuua kaasa ka veelgi suuremal määral radikaliseerumise. Nii et jõudes tagasi kindlasti tuleb väga selgelt kaaluda, kas see oleks proportsionaalne meede, kas on palju vähem riivavaid meetmeid, kohaldada eelkõige neid ja lõpetuseks üleskutse, et tegelikult meil on olemas päris korralikud seadused, aga mitmed neist seadustest ei tööta. Et selle tõttu uute regulatsioonide lisandumisele võiks eelneda kehtivate töökorda viimine, näiteks sama aspekt, et kui meil on olemas see, et keelatud annetus, mis on ju ka korruptiivne tegu, et kuidas sellega käituda, et sellest on räägitud aasta kümneid või noh, 10 aastat nüüdseks, et kui mõistlik on see regulatsioon, et me kanname selle tagasi keelatud annetuse, siis keelatud annetuse tegijale. On olnud üsna lai konsensus selles osas, et see keelatud annetus tuleks kanda a priori riigieelarvesse ja sellega oleks talgab juba preventatiivne mõju, millegi pärast see on endiselt kuskil poolel teel. Täpselt samamoodi on ka siis riigieelarvelise toetuse kinnipidamisega, et see on seaduses täiesti olemas, see võimalus, aga see võimalus on nii napilt sisustatud, et kuidas seda reaalselt teha, kes see kinnipidaja on, mis ulatuses see kinnipidamine tohib olla, üldmäär on nimetatud, aga kas see võiks seda jagada osati, kui pika tähtaja peale kõik need asjad on tegemata. Et ka see on see, et üleskutsed, et sellised asjad teeme korda, anname võimaluse siis seal hulgas erakonda rahastamise järelevalve komissionile kõiki neid meetmeid kasutada ja kui tõesti tundub, et midagi jääb veel puudu, siis on võimalik õppida pikaajalise demokraatiaga riikidelt vaadata, mida me veel saaksime teha. Aitäh! Aitäh! Järgmisena annan sõna õiguskantsleri büroole. Härra Koppel, palun. Aitäh, austatud põhiseaduskomisjoni liikmed ja avaliku istungi külalised. Ootan ka aitäh võimaluse eest tutvustada õiguskantsleri ametkonna vaadet erakondade sundlõpetamise küsimuses, ehk siis täpsemalt räägimegi põhiseaduse paragraaf 48 lõike 3 sisustamisest. Siin õiguskantsleri põhilised seisukohad või vaade sellele küsimusele tegelikult on esindatud juba avaliku pöördumise tekstis, mille härra Kollom on teile saatnud ja mida me siin arutame. Need on fundamentaalsed aluspõhimõtted. Samuti on õiguskantsler pidanud ka viimastel aastatel vastama mõningatele kodanike küsimustele sel teemal, eriti peale seda, kui on uuritud ja hiljem kohtukorras karistatud erakonda ja mõnda mitu korda, et kuidas siis nii, et ja nüüd see ongi kõik, et midagi muud ei juhtugi. Et miks see nii on? Ka need vastused on olemas ja leitavad meie dokumentiregistris. Kohe ütlen ära, et mingit akadeemilist õigusteaduslik ettekannet ma esitada ei oska, sest et selle tegemiseks pole mul piisav kompetentsus. Õnneks siin kolleegid enne mind juba tegelikult seda puhtalt juurakeskset vaadet ka selgitasid. Õiguskantsleri roll, nagu me teame, on eelkõige jälgida, et kas kehtivad seadused on kooskõlas põhiseaduse ja teiste seadustega, nii põhiseaduse sisu kui selle vaimuga. Üks on ju selge, et põhiseaduse paragraaf 48 lõige 3 paneb paika alused, mille järgi saab ühingu või liidu, näiteks ka erakonna sund lõpetada. Selleks peab selle tegevus olema suunatud Eesti põhiseaduslikus kui korra vägivaldsele muutmisele või on muul viisil vastuolus kriminaalvastutus sätestava seadusega. Kui riigikorra vägivaldse muutmisega on asjad just kui selged, või vähemalt nii meile ju tundub enamasti, et mis see võiks olla,
siis kriminaalvastutust sätestava seaduse ehk karistusseadustikuga on samuti selge. Nimelt praegu puuduvad selles karistusseadustikus need kuriteo koosseisus, milles süüdi mõistetud erakonda saaks sund lõpetada ehk keelustada ehk laiali saata. Aastani 2014, nagu siin kordavalt on juba mainitud, oli olukord tõepoolest teissugune. Ja karistusseadustik ju nägi selle ajani ette võimaliku karistusena ka sund lõpetamise. Näiteks põhiseadusliku korraga vastuolus olev tegevus, terrorikuriteod, altkäemaksu lubamine või vahendamine või rahapesu. Siis aga jah, ligi 10 aastat tagasi otsustati karistusõigust reformida ning piirata ühingute, liitude ja näiteks erakondade sund lõpetamise alust vaid põhiseadusliku korra vägivaldse muutmisega. Muude kuritegude eest sätestati karistusena rahatrahv. Ja ma eeldan, et siin meie hulgas ka praegusel hetkel on inimesi, kes olid selle reformi elluviimise vahetult juures või seda isegi läbi viisid ning oskavad ka sisuliselt põhjendada, miks see muudatus nii tehti. Ja ma arvan, et me juba veidi oleme ka selle kohta kuulnud. Aga kui klassikaline küsimus esitada, et millist probleemi me lahendame praegu, et kas me otsime meetmeid erakondade likvideerimiseks? Ma arvan, et ei. Ma arvan, et tegelikult me ilmselt üritame saavutada või pöörduja ja selle avaldusele allakirjutanud üritavad saavutada olukorda, kus erakond ei paneks toime kuritegusid. Ei oleks korruptiivne, ei võtaks ebaseaduslikult raha vastu keelatud allikatest, ei võtaks ega vahendaks altkäemaksu mõne soodsa poliitilise otsuse eest ja nii edasi ja nii edasi. Ja no siis, kui see on see põhjus või see probleem, mida me lahendame, siis saab võib edasi küsida, et kas praegusel hetkel erakondade korruptsiooni kuritegusid uuritakse, kas neid süüdi olevaid erakondi mõistetakse süüdi, kas erakondade raha liikumise ja raha kasutamise üle on järelevalve? Ma arvan, et vastus nendele küsimustele on ilmsesti jah. Tõesti, erakondade rahastamise järelevalve komissioni rollist ja võimu suurendamisest on pikalt räägitud. See otsus on Riigikogu enda teha. Aga kas pärast 2014. aasta karistusõiguse reformi on korruptsiooni ja ebaseadusliku rahastamist erakondades vähem või rohkem kui enne? See on juba hinnanguline küsimus. Ja ma arvan, et sellele küsimusele kõige rohkem või paremini või kvalifitseeritumalt oskavad vastata need, kellel on endal vahetud erakondliku staaži ja kogemust, sealhulgas erakonda raha kogumise alal ka aastatest 1990-test ja selle sajandi algusest. Mina nende hulka ei kuulu. Aga samas muidugi me peame alati arvestama, et ühiskonna nõudlikkus ja ootused ajas muutuvad ja tõusevad. Et see, et meil 90-tel valitses võib-olla džungliseadus selles valdkonnas ja järelevalve puudus, ei ole mingi õigustus. Et nüüd ei peaks latt olema oluliselt kõrgemal. Põhiseadus ütleb ju selgelt, nagu, et erakonda võib sund lõpetada. Aga selle otsuse alused, ehk need süüteod, kuriteod peavad olema kirjas karistusseadustikus. Viimast saavad muuta Riigikogu liikmed. Ja üks oluline lisandus veel on mööda pääsmatult vajalik, aga põhiseadus nõuab seda, et erakondade sanktsioneerimine ja sealhulgas nende tegevuses sund lõpetamine kõiks rangelt kohtuliku menetluse kaudu. Teisi sõnu, et erakonna laiali saatmine ei sõltuks poliitilisest suvast, ega oleks ülemäära lihtne, sest sellisel juhul jõuaksime üsna kiiresti poliitilise arvete klaarimiseni, mis on kokkuvõttes ohtlik meie põhiseaduslikule korrale. Eks aegu ole Eestis olnud erinevaid, kuidas ühingute sealhulgas erakondade tegevuse piiramine ja ka likvideerimine ja lõpetamine on kunagi Eestis käinud. Selle kohta meil on Eestis olemas hulgaliselt ajaloolist teadmist. Õnneks üks juhtivaid eksperte istub ka meie olemas pean silmas ära valget. Ja mis toonaste või
võimalike regulatsioonide ohud on ühiskonnale ja riiklusele. Et sellega minu poolt kõik. Aitäh. Ma tänan. Kas kellelgi on ettekandjatele küsimusi? Mul on küsimus proua Viirile, et te mainisite, et seal peaks seda seadusi nagu täpsustama, et kas te oskate välja tuua või on teil tehtud analüüs, et mida seal täpselt peaks muutma, et need juba olemas olevad seadused, et neid saaks paremini rakendada, et kas sellest on ülevaade olemas? Jaa, sellest on päris mitu ülevaadet olemas, et olen ka ise allkirjastanud pöördumise põhiseaduskomisjonile, kus oli toodud ära nii suuremad ja põhimõttelisemad teemad kui ka siis sellised detailsemad nii-öelda väiksed parandused, et samamoodi on neid siis saadatud justiitsministeeriumisse ka Vabariigi valitsusele, et tegelikult et seda tööd me oleme teinud üsna pikalt, oleme neid saatnud ja loomulikult, et kui on tulemas selline natukene suurem muudatus või parandus, et siis kõik need ei pruugi olla enam relevantsed, aga mingisugused, noh, kas või need samad kaks, mida ma siin nimetasin, mis on üsna olulised meie tööriistakastis ja mida kumbagi me tegelikult nagu efektiivselt kasutada ei saa. Aitäh. Jah, palun. Aitäh. Ma paari sõnaga võib-olla täiendan veel seda poolt, mis puudutab siis erakonnaseaduse muutmist, et valitsus on, ütleme siin nüüd viimased 2-3 aastat väga aktiivselt tegelenud erakonnaseaduse muutmise eelnõu koostamisega. Me oleme olnud väga tihedas koostöös ERJK-ga, mille üle me oleme väga tänulikud, et seal poolt meid on väga hästi nõustatud, sest olgem ausad, see igapäeva praktika ja see teadmine on ju kõige rohkem komisjonil olemas ja selle eelnõu koostamine on selles mõttes väga hästi meil läinud, et näiteks need kaks aspekti, mida siin välja toodi, mis puudutab siis keelatud annetuse tagastamist, et see regulatsioon muuta ära, et seda mitte siis annetajale tagasi ei peaks kandma ja igasugused täiendavad nii-öelda tööriistad, mida ERJK-le veel anda, et see järelevalve oleks tõhusam, et need on kõik eelnõus kavandamisel ja tõesti ka Vabariigi valitsuse tegevusprogrammis on kirjas selle sisuline tegevus. Ja loodetavasti see varsti saab ka siis lõpuni. Aitäh! Aitäh teile! Härra Frosch, palun! Jah, tänan. Ma, kuna pöördujate käivitav motiiv on korruptsioonikuritegude vältimine ja juhul, kui selline toim on pandud, siis ka sundlõpetamise ähvardusega seda preventsiooni läbi viia, siis põhiseaduse paragraf 48 lõige 3 siiski ei räägi ainult erakondadest, vaid räägi ka liitudest ja ma tuleksin siin teema juurde, mis võib olla Eestis on väga ebaühtlane, Eestis on väga erinevaid kohalike omavalitsusi, Eestis on väga erinevaid kohalikes omavalitsustes tegutsevaid valimisliitusid. Valimisliitude põhiline probleem on ju selles, et tegemist on juriidilises mõttes seltsinguga, kus vastutus praktiliselt üldse puudub. Ja neid näiteid kohalike omavalitsuste korruptsioonist ja kahtlusi on ju hästi palju. Ma tahan lihtsalt juhtida tähelepanu, et me ei saa siin antud teema raames rääkida ainult erakondadest, me peame rääkima ka valimisliitudest, sest reaalselt kodanik tänavalt, kodanik vallas, linnas puutub kokku ikkagi sellega, kuidas seda kohalikku omavalitsust juhitakse. Ja seal on need ohud, ebaeetiliseks hangete suunamiseks ja nii edasi. No, tase on hoopis madalam kui riigis ju. Ja see jääb tihti peale üleriiklikult selle korruptsioonivastase võitluse joone alla ja seda ei panagi tähele. Minu ettepanek on lihtsalt pöörata tähelepanu selle teema analüüsi juures. Me ju ei tea, millega see
kõik üldse lõpeb, aga pöörata ka paragraafs 48 lõige 3 mainitud liitude, ehk siis konkreetselt valimisliitude teema osas ka anda mingi ülevaade või seisukoht või jõuda mingile seisukohale. Aitäh! Aitäh! Proua Tiidus, palun! Minu küsimus on natukene õigusfilosoofilisem ja see puudutab õiguskantsleri tähelepanu juhtimist ja ühele asjaolule, kus öeldakse, et rikkumiste korral kohaldatavad meetmed peavad olema niivõrd tõhusad, et erakondadele ei tekiks kiusatust keelatud annetust vastu võtta. Et see sama see tõhusate meetmete definitsioon, et siin oli väga palju juttu sellest juriidilisest poolest, aga kas võiks seda sõnastada niisuguses vormis, et ka mitte jurist saaks aru, et mis asi on see tõhus meede, et ei tekiks kiusatust. Kas olete nii kenade seletate natuke lahti? Ma teen siis otsa lahti, kui tohib. Jah, ja, palun. No, üldiselt tõhus meede on see, mis töötab. Ja tõhus meede võib olla ka lõppkokkuvõttes väga erinevate meetmete kombinatsioon, mis siis oma koosmõjus töötab ja toimib. Alustuseks võib-olla tõesti, kui vaadata erakonna seadust ja sest nii-öelda seda regulatsiooni sealt, mis puudutab siis keelatud annetused, kui jutt on keelatud annetusest, et just nimelt see, et erakonna seadust kõigepealt üle vaadata selle pilguga, et oleks siis menetlus selline, et tuleksid välja kõik need rikkumised ja siis, et oleks näiteks just nimelt see keelatud annetuse tagasi kandmine väga üheselt ära reguleeritud sel viisil, et ei saaks tagasi seda raha see, kes selle siis andis erakonnale ja pärast selgus, et see oli keelatud annetus. Et see ongi selline erinevate meetmete kombinatsioon, mis lõppkokkuvõttes annab meile tõhusa õigusraamistiku. Aitäh! Aitäh! Kas kellegil on veel küsimusi? Härra Seeder, palun! Aitäh! Mul on tegelikult mitu küsimust. Et kõigepealt me arutame siin väga olulist, võib-olla õnneks või kahjuks küll suhteliselt teoreetilist ja abstraktset olukorda, aga siiski. Kui me räägime proportsionaalsusest erakondade sundlikvideerimise puhul ja siin on seda mitu korda rõhutatud, siis kui me üldse erakondasid likvideerime, siis väga õige küsimus on see, et mis saab likvideerimise puhul tegelikult, kui see ka de facto juhtub, et mis saab edasi. Ja minu arvates see tuleb seadusse tasemel lahti kirjutada, seda ei saa jätta, ma ei tea, erakondade rahastamise järelevalve komisjoni või kellegi teise otsustada. See peab olema seaduse tasemel, et kui on ikkagi erakond, kes on parlamentis esindatud, tal on fraktsioon, toimiv fraktsioon, võib-olla isegi peaministri erakond näiteks, et mis siis saab edasi. Ja me teame, et fraktsioonil ja üksikisikul ka parlamentis on veidi erinevad õigused ja volitused ja võimalused parlamentaarset demokraatiat realiseerida. Täna me seadusandusest midagi selle kohta ei leia. Nii et igal juhul tuleb see siis lahti kirjutada. Täna on see niisugune nagu teoreetiline ja loosunglik Eesti seadusandluses, aga praktilist lahendust, mida seadus pakuks, ei ole. Nii et selles mõttes sellega tuleks tõesti tegeleda. Nüüd teine on, et siin laua taga on ka käinud läbi tõlgendus. Mu küsimus on siis, et kas see nii on, eks ole, ja mida te arvate, kas on võimalik ja vajalik välja töötada need sätted seaduses või mitte. Teine küsimus on, et on räägitud väga palju ja rõhutatud, et ainult põhiseadusliku korra vägivaldsel kukutamise puhul. Noh, ütleme siis nii, ja sa ütlesid lausa, et korruptsioonikuriteod sinna alla ei peaks minema. Noh, kui me ikkagi ostame põhiseaduse muudatused või põhiseadusliku korra muutmise ka ilma vägivallata, mis on täiesti võimalik, vähemalt teoreetiliselt, siis minu arvates see peaks küll sund lõpetamise alla minema. Et ma küll ei välistaks ainult, et,
et nii-öelda vägivald ja korruptiivsel teel ei ole võimalik osta, on ikka võimalik osta küll. Kolmas on, et kas me ei ole liiga rahastamise kesksed, me näeme probleeme ainult rahastamises, ka siis seotud korruptsiooniga, eks ole. Et mõne erakonna eesmärke siht võibki olla, mis ei ole põhikirjast küll ühtselt välja loetav ja selles mõttes, eks ole, registreeritakse erakond ära toimib, aga ta leiab, et Eesti riik ei peaks kuuluma Euroopa Liitu, Eesti riik ei peakski olema, võibolla iseseisev riik peaks hoopis mõne teise riigiga liituma nii edasi. See on täiesti legaalne seisukoht, kui tahetakse ja kui seda hakkatakse ellu viima, eks ole, teatud meetodidega, siis ma arvan, et on ka põhjust sellise erakonna sund lõpetamiseks teatud juhtudel, kui ta seadust rikub. Et kas need aspektid, mis ma ütlesin, peaksid ka ikkagi seadusanduses olema kajastatud ja lõpetuseks ma tahaks öelda, et sidusorganisatsioonid minu arvates on kõige suurem praktiline probleem. Me räägime sund lõpetamisest ikkagi väga teoreetilises võtmes. Ma loodan, et see nii on ja nii jääb. Aga sidusorganisatsioonid, mis on väga praktiline küsimus, kui ikkagi mingisugused teised organisatsioonid võtavad erakonna funktsiooni üle, mida me oleme Eesti poliitikas näinud. See on muidugi hinnangu küsimus ja siin on väga suur hall tsoon. Aga hakkavad korraldama juriidilise isikuna koordineerima rahastamist. Me teame, et juriidiline isik ei tohi rahastada, füüsiline võib. Aga astub vahele juriidiline isik, kes hakkab korraldama ja koordineerima, sisuliselt otsustama. Siis ma ütlen, et sisuliselt on tegemist juriidilise isik otsusega rahastada. Muudest küsimustest rääkimata valimiskampaania läbiviimise käigus ja rollis. Nii et nende sidusorganisatsioonide määratlemine on ääretult oluline ja ma arvan ka, et valimisliidud, ja nii nagu siin tõstatati, kes teevad poliitikat. Et see on palju praktilisem ja ma selle tõttu ütlen ka olulisem probleem Eesti poliitikas täna, kui see erakondade sund lõpetamine. Ja emotsionaalselt võib öelda, et ma ei tea, kus see proportsionaalsus läheb, aga ma arvan kodanikuõigused, mis minu käest on küsitud ka ja kodanik on niisugune usaldus riigi vastu ja õiglustunne on see, et kui ta küsib, ja ka mulle head vastust ei ole, ütleb, et kui poliitik, füüsiline isik mõistetakse kriminaalkorras süüdi, siis ta ei saa aktiivset poliitikat riigi tasemel teha. Ta peab oma parlamendi mandaadist või ministrikohast loobuma. Aga kui erakond kollektiivselt mõistetakse kriminaalselt süüdi, siis ta võib riigi juhtimisega jätkata. Ja ma arvan, ühiskondliku moraali ja usalduse küsimusest on see väga põhjendatud küsimus, et me peame sellele mõtlema. Ja kõige viimane asi, ma räägin ühe korraga kõik ära, et kohturegistri osakond, minu arvates ei ole probleem ainult erakondade sund lõpetamise puhul, vaid erakondade algatamise puhul. Minu arvates see kontroll ei ole täna piisav. See on täiesti ebapiisav, on mitmeid juhtumeid. Ütleme siis nii, erakonda võib alustada ilma sisulise kontrollita. Keegi ei kontrolli neid asutamisdokumente, kas oli 500 liiget või ei olnud 500 liiget, annaks ära. Mul on, või meil on juhtumeid, kus Isamaa erakonna liige on esitatud erakonna ühe teise erakonna asutamisel asutajate liikmete hulka. Ja selle tulemusena on ta meie erakonnast välja arvatud. Kohturegistris. Inimene pole meilt lahkumisavaldust teinud ja kui ta protestis, siis öeldi kohturegistris, aga teil on võimalus uuesti esitada avaldus, lahkuda sellest erakonnast ja minna teise erakonda. Noh, inimene ütleb, aga ma ei esita avaldust sinna erakonda, kust ma ei ole kunagi lahkunud ja kelle liikmeks ma jätkuvalt pean. Aga kohturegistri osakond sellised asju ei kontrolli. Ta ei kontrolli neid 500 inimest, kas nad on avaldanud tahet olla selle erakonnast asutamiskoosolekul osalenud edasi. Seda ei kontrollita üldse. Nii et minu arvates me peame rohkem tähelepanu ka nendele asjadele osutama. Aitäh! Jah, proua Oviir, palun. Mõned punktid panin endale kirja, need, mida jõudsin, neid natukene peegeldaks tagasi. Et üks asi, mis mul jäi kohe alguses kõrva, oli see, et tuleb teha seadusandlik regulatsioon selles osas, et kuidas toimetada siis edasi, kui mõni erakond on sund lõpetatud, et seda ei saa näiteks ERJK siis otsustada. Ja tahan avaldada toetus selles osas 100%-liselt, et ühes vahepealses seaduseelnõus oli ja erakonna seaduseelnõus oli ka see, et sidusorganisatsioonide teema jääb siis otsustada ERJK-al, et milline on sidusorganisatsioon. Ma väga tahaks rõhutada ja südamele panna, et ERJK on
rakendusorgan, organisatsioonina. Me oleme puhtalt rakendusorgan, haldusorgan. Meie võtame selle, mida seadusandja on otsustanud, ja rakendame seda. Nii et meie selles mõttes seadusloomega ei saa ega ei tohi tegeleda. Nii et loomulikult on see osa on puudu, selle, ma arvan, et meie demokraatia on piisavalt küpsed praegu sellega tegeleda, et mis sellisel puhul võiks saada. See sidusorganisatsioonide teema on väga oluline, ka seda on ERJK korduvalt toonud lauda, et see on üks nendest, tegelikult ju ERJK regulatsioon on väga, väga, väga napp. Ja omakorda nendest vähestest paragrafidest, mis meie tööd reguleerivad, on päris mitmed see, mida ei ole võimalik üldse kasutada. Sidusorganisatsioonid on üks nendest. Et jah, teoreetiliselt on võimalik, ja sidusorganisatsioon on siis see, mille on erakond loonud, mis tähendab, et ükski erakond pole ühtegi organisatsiooni loonud ja sidusorganisatsiooni pole tegelikult praktikas, see ei ole kordagi rakendunud. Nii et ka see on see, et mis nõuab, ja see on väga keeruline õiguslik küsimus, kuidas sa sidusorganisatsioonide teemat lahendada, aga jällegi olen kindel, et meie õigusteadlaste tase on sedavõrd kõrge, et on võimalik koostöös leida ka selle kohta adekvaatne siis lahendus, kui seadusandja arvab, et see peaks olema ja mina usun, et see pigem võiks olla reguleeritud, aga siis ta peab olema reguleeritud sellisel viisil, et ta on nagu päriselt ka töötav paragraf. Muidu on ta ballast, mis tuleb välja võtta. Nüüd see, mis on vägivalla lõpetamine sundlõpetamise alusena, vägivald sundlõpetamise alusena, et see ma tõin eelkõige välja siis kaks aspekti. Üks on see, mis on rahvusvahelised organisatsioonid, mis on nende seisukohad ja nad üldiselt on seda meelt, et demokraatlikus ühiskonnas pigem peaks olema vägivalt siis selle alusena. Ja Veneetsia komisjon on ka eraldi välja toonud selle, kus ta ütleb, et mitte vägivaldne riigikorra lõpetamine siis ei tohiks olla selleks aluseks. Aga siin on ka erinevad rahvuslikud siis regulatsioonid, mis on ka üsna erinevad. Aga näiteks, kuna Saksamaa põhiseaduses on ikkagi olemas paar klauslit, mis ütlevad, et need ei tohi üldse, neid ei tohi muuta. Seal on vist paragraf 1 ja paragraf 20, et siis sealt on see, et kui keegi üritaks neid muuta sisse juba ka vägivallatul viisil, siis ta läheks sinna, et see oleks piisav alus lõpetamiseks. Aga niimoodi kokkuvõttes ma tooks sellest, kuidas see sama õiguslik küsimus muutub ajas, tooksin näite selles, et kui Saksamaal siis 53. aastal üks, vist oli kommunistlik erakond või partei, siis sund lõpetati sellepärast, et see ei vastanud, nende eesmärgid ei vastanud siis tollel hetkel nagu Saksa riigi siis eesmärkidele ja demokraatia säilimisele ja kuidas seda demokraatiat säilitada. Siis nüüd 2017 tehti väga sarnasel asjaoludel tehti teissugune otsus, et ei sund lõpetatud erakonda. Sellel põhjusel, et erakonnal oli toetus 2,2%, öeldi, et reaalselt ohtuda Saksamaal ei saa nagu sellise marginaalse toetusega omada. Nii et tegelikult meie ümbruses on nii palju neid näiteid, mis on ja praktikaid, millest tasub täiesti siis õppust võtta, et kui selle regulatsiooniga on nagu soov edasi minna, aga tõsi on see, et puhtalt sellega, mis meil juba olemas on, et meil on olemas alus, millel puhul sund lõpetada erakond, siis sealt peaks olema see järgmine etapp ka nagu seadusandja poolt täidetud, et mis on need siis reaalsed tegevused, mida tehakse, kui peaks sund lõpetamine siiski läbi viidama. Aitäh. Aitäh. Herra Koppel, palun. Ja aitäh, et ma siin repliigi korras sekundeeriksin härra Seedri ja härra Froschi arvamustele, et tõesti, et kui sellisel juhul tõesti on vaja läbi mõelda, et kui erakond sund likvideeritakse või keilustatakse, et kuidas see rakenduslik pool siis nagu välja näeb. Et kui on olemas ikkagi 5000, 10000, 15000 inimest, kes on olnud ühes erakonnas, mis siis nüüd nagu kohtuotsusega öeldakse, et seda enam ei ole. Et mis siis edasi saab? Et vist oleks liiga optimistlik või naiivne arvata, et nad ei asutaks järgmisel päeval uut erakonda. Ja sama olukord, ma kujutan ette, veelgi mõnes mõttes lihtsam ja ka segasem on ka nende seltsingute ehk
kohalike valimisliitude teemal. Et ühel päeval on Kapa Kohila eest, järgmisel päeval on uue Kapa Kohila eest, samad näod, samad inimesed. Nii et üldiselt see, siin peaks ikkagi jääma väga palju ruumi nii seadussisustamisele, aga eelkõige ikkagi valijate usaldamisele. Et see ühtpidi ikkagi otsus, et riigikohus on ühe erakonna sund lõpetanud selle pärast, et nad on kas soovivad vägivaldselt riiki kukutada või on korruptandid, siis see protsess ja signaal ühiskonnale peaks ikka olema selline, et järgmisel päeval, järgmisel valimistel see sama seltskond ei pälviks uuesti mandaati. Kuidas seda ära hoida, et kurjategijad võimule ei oleks? No, see on niisugune küsimus, mida ainult õiguslike vahenditega tõenäoliselt saavutada meil ei õnnestu. Aitäh! Kas kellelgi on meil küsimusi? Kui küsimusi rohkem ei ole, siis on arutelu ja härra Valge on soovinud sõna. Jaa, suur tänu. Ma ikka tänan petitsiooni algatajaid eelkõige ja loomulikult mõistan nende mured ka. Aga ma kõigepealt tahaksin siis jah, tõepoolest ajaloolasena seda teavet täiendada, et meil on ikka oma näiteid ka, et me ei pea nagu teiste riikide pealt nüüd õppima. Eesti Vabariigis on erakondade sundlõpetamise küll ja küll. Et esimene kord sundlõpetati siis EKP aastal 1918 ja sel põhjusel, et nende programmiliseks eesmärgiks oli siis Eesti Vabariigi likvideerimine. Ja õigemini see 1918, et tega see EKP ei saanudki oma tegevust õieti alustadagi. Ja hiljem ka neid ei legaliseeritud sellepärast, et nad keeldusid oma programmis seda punkti välja võtmast, ehkki isegi seda nendele pakuti toona. Ja selles mõttes oli siis näiteks Eesti Vabariik oli erinev siis Soome Vabariigist, kus olid siis kommunistid legaalsed, tegutsesid, aga nende programmis seda punkti ei olnud. Nii, nüüd 1933. aasta augustis peatati Eestis siis Vabadussõjalaste Keskliidu tegevust ja täna me teame, et seda tehti siis poliitilistel põhjustel, mitte sel põhjustel, et nad oleksid siis kuidagi rikkunud ühiskondliku rahu, aga tõsi, et see Vabadussõjalaste Keskliit toona ei olnud mitte erakond, vaid oli siis poliitiline organisatsioon. Aga kui nüüd oktoobris 1933 siis üldine kaitseseisukord likvideeriti, et siis vabadussõjalast organiseerisid ennast uuesti ja see vahepealne aeg oli nende populaarsust järsust kasvatanud. Et täpselt see on nüüd see koht, kus mis võib kõne alla tulla ka kaasajal selle sundlikvideerimise korral. Nii. Nüüd aga 1934, mis juhtus, et siis sundlikvideeriti kõik korraga, kõik erakonnad ja mitte korruptsiooni tõttu, vaid siis autoritaarkorrale ülemineku tõttu. Nii et meil on väga laia ulatuslik sundlõpetamise kogemus tegelikult. Me oleme väga vinged sundlõpetajad riigina, aga see kogemus ei ole mitte positiivne ja see ajalugu võiks meid ettevaatlikuks teha. Nüüd siis jälle kaasa juurde tulles, et meie erakond ja korruptsiooni suhtub siis ja ka keelatud annetustesse väga ebatolerantselt ja meil on ka annetuste osas väga tihe sõel, nii et erakonnana ei ole meil põhjust midagi nagu siis peljata, küll aga meil kõikidel on põhjust peljata siis demokraatliku riigi kodanikena. Ja meie leiame ja ma ei ole siin originaalne, et siin on mitu eelkõnelejat juba seda öelnud, et kui sätestada sundlõpetamine korruptsiooni kuritegu korral, siis peaksid need vastavad sätted olema väga detailselt sõnastatud ja et neid kuidagi sund subjektiivselt tõlgendada ei saaks. Aga see oleks juba siis eraldi arutelu ja meie selle arutelu vastu iseenesest ei ole. Küll aga me oleme siis poliitilistel põhjustel sundlõpetamise vastu, kui see poliitika jääb põhiseaduse raamidesse või on tegemist siis põhiseaduse muutmisega põhiseaduses sätestatud tingimustel. Ja tegemist ei ole erakonnaga, kelle eesmärgiks on siis meie riigi likvideerimine, nagu siis omal ajal oli kommunistid. Ja. Aitäh! Ma tänan. Kas kellegi on veel sõna soove?
Härra Allas, palun. Mikrofon ka, palun. Et ma kindlasti ei pretendeeri nagu sellisel teadmisele sellesse, aga noh, lihtsalt niimoodi lihtsa inimese vaatest tundub kõigepealt see, et kuidas nagu erakond jõuab sellises olukorda, kus siis teda saab korruptsioonikuritest karistada, lõpuks see on ikkagi see, et keegi panevad selle toime panevad seda ikkagi konkreetsed inimesed, et juhtorganite inimesed. Et noh, esmapilgul tundub nagu loogilisem ikkagi tegeleda esmajärjekorras nende otseste inimestega, kes seda teevad ja siis see nii ütelda erakonna nii ütelda karistamine tervikuna on nagu hästi keeruline ja siis järgmine samm on veel sellest, et veel täiesti arusaamatu on siis selle sundlõpetamine. Aitäh. Aitäh. Kas on veel sõna soove? Jah, palun. Lihtsalt ka väike nii-öelda remark siia juurde, et kõik on seda kuuletus, et tõepoolest selline sundlõpetamine kas või selliselt, et me paneme kõik seadusesse kirja, ma lihtsalt ei kujuta ette seda, aga probleem on kindlasti olemas, kas või kui keegi siis erakondades soovib või proovib põhiseaduslikku korda kukutada, et kindlasti on siin targemal juristidel soovitusi selle koha pealt, aga me lihtsalt juba siin mingisugused samme ka teeme, et erakonnaseadus on täna Riigikogusse varsti nii-öelda menetlusega tulemas, et neid samme on seal on ka tegelikult astutud, et just tulles tagasi selle jutu alguses, et kasutada ära kõik eelnevad võimalused, et need asjad oleksid ka tõhused ja sellised rikkumisi toime ei panda, nii et me juba oleme sinna maali teile. Aitäh! Kui rohkem sõnasoov ei ole, siis ma väga tänan kõiki. Justiitsministeerium on välja töötamas erakonna seadust ja selle arutelu sisu me neile ka edastame, et sealt mõtteid kaasa võtta. Aitäh kõigile, istung on lõppenud!